Үтүө күнүнэн буоллун. Павел Николаевич Каита Филимовна, Любовь Семеновна бу үлэлэрин уһун сыралаах үлэлэрин эпопеяны суруйуу тылбаастааһын эпопеята түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Чахчы оттон бу билиҥҥи саха литературатыгар кэтээн көрдөххө Николай Лугинов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан айымньытын бу тылбаастаан оҥоруу кэнниттэн иккис улахан бырайыак буолар. Онтон бу кинигэ оттон суруйар тематынан хайысхаттан да хайаан да тылбаастаныахтаах айымньы эпопея буолар. Онтон чахчы бу Павел Михайлович онтон кини сүрдээх үчүгэй тылбаасчыттары булан үлэлээн-хамсаан бу саха литературатын эрэ буолбакка бүтүн Россияны, Россия литературатын, нуучча литературатын байыттылар байымньынан оннуттан мин санаабар төрдүс кинигэлэр дьэ таҕыста, оттон салгыы Россия ааҕааччыларыгар бу араас киэҥник ыраҥалыыр суруйааччыларга, журналистарга, чинчийээччилэргэ, учуонайдарга тиийэн бу Уһук Илиҥҥи Азия муннугар олорор, Мустаах муора хонноҕор олорор нуучча омук биир ураты эйгэтин, эйгэлээх дьонун олоҕун-дьаһаҕын үөрэтиэхтэрэ, сырдатыахтара, салгыы сыаналыахтара диэн саныыбын. Оннуттан күн бүгүҥҥү кэмҥэ бу нууччалар чахчы бэйэлэрин биһи хайдах туох омукпутуй диэн толкуйдуур кэмнэрэ. Онуттан бу тылбаас тахсыыта мин санаабар ол ыыры кэҥэтэргэ бэйэтин суолун иһин олохтоох, солонуохтаах диэн сыаналыыбын. Онуттан хаһан даҕаны биир уус-уран айымньы тахсыыта кэмнээх кэрдиилээх. Онуттан бу тылбаас тахсыыта эмиэ ол кэмин кэрдиитин тутуһан таҕыста диэн көрөбүн. Онуттан Павел Николаевич бу кинигэтигэр оттон Хоболоох суол диэн урукку саха сирин тымыра буолаҕа диэн. Ол тымыр буолан бу история событиелара барыта бу Хоболоох суол нөҥүө барбыттара. Хоболоох суол нөҥүө бу Саха сирин 19 үйэ иккис аҥаара уонна сүүрбэһис үйэ бастакы 30 сыллара сүрдээх киэҥник сырдатыллыбыттар. Киһи разрез оҥорон көрүү диэн этиэххэ сөп. Онуттан бу Россияҕа устан элбэх омуктаах дойдуга араас омуктар алтыһыылара, бэйэ-бэйэлэригэр хардарыта көмөлөһүүлэрэ ол гуманистыы идеятын көрдөрөр айымньы чахчы иккис кыната үүммүтүнэн онуттан биир өттүнэн эмиэ билигин Саха сиригэр бу айымньыга хаттаан төннөн саҥаттан ааҕыы эмиэ буолуоҕа диэн саныыбын Павел Николаевич романнарыгар. Онон оттон бу үчүгэй айымньы бэйэтиттэн бэйэтин тэптэн бара турар. Онон Павел Николаевич бу оҕолоох суол эпопеята нууччалыы тылбаастанан баран өссө саҥа аартыктары бэйэтэ тобулунуо диэн эрэнэбин. Онуттан бу убай туттар киһибин, ойууну эҕэрдэлиибин, тылбаасчыттарга махтал.